JAMB don talk date for exam and direct entry registration. 400 dead body burn as mortuary catch fire for Anambra. I dey shame as I don cause my wife pain, Sammie Okposo talk this one. Gambia hammer Guinea enter quarter final for AFCON. Una welcome to All News Nigeria. My name na Oyewole Deborah. JAMB don talk say registration for 2022 exam go start for February 12, 2022. Na the oga talk talk for JAMB, Dr. Fabian Benjamin, make us sabi this one for inside JAMB bulletin for the year. Oga Benjamin talk say registration na from February 12 to March 19, 2022. Mock exam na April 2022. Dem go come do the real exam on April 30, 2022. This one na real dead body get a accident like Fela song, as more than 400 dead body catch fire for mortuary for Anambra on Saturday, January 22, 2022. The fire start from back of mortuary when dem dey burn bush, e come spread enter the place. The person wey dey in charge, Emma, talk say e no dey when the fire start, but as dem call am for phone, e rush go the place. Before e reach, the fire don cause kasala and dead body don burn finish. On top entertainment, Sammie Okposo wey dey sing gospel song don confess say e do fakafiki with oyibo woman when e go obodo oyinbo last year. E talk this one on top Instagram as e dey beg im wife, im family and his music people say shame dey catch am for the thing wey e do. The singer talk say wetin e do no good as person wey don marry and person wey dey sing gospel song. Na why e talk say e go stop music for now as e dey pray make God forgive am. E come say make dem follow am pray. The woman wey carry belle for Okposo don talk say the two both of dem sabi wetin dem dey do when dem no gree use protection. She come open mouth say Okposo dey beg am make she comot the belle, but she say lai lai. As Super Eagles don fly comot for AFCON, Gambia wey just join don enter quarter final on top Guinea head. Na Musa Barrow score the goal on Monday wey make dem qualify. Cameroon wey dey host the competition and Tunisia don qualify too, and na this weekend dem go play the quarter final. Na wetin we get for you for All News Nigeria be this. Na still me, Oyewole Deborah. Una bye bye.